Еиуеиԥшым апланетақәа, аиаҵәақәа, аракетақәа уҳәа ахәыҷқәа рнапала иҟарҵаз амаҭәарқәа рыла ирԥшӡоу азал аҿы ашкол хәыҷқәа акосмонавт имш азгәарҭоит. Ари азанааҭ аҿы еиҳа зҽалызкааз аԥырҩцәа рҭоурых, рнысымҩа иазааҭгылоит. Дара рхыԥхьаӡараҿы акосмонавт, ари ашкол зыхьӡ аху Владимир Комаров. Ҳара ҳашкол аҿы ари даараӡа акрызҵазкуа ныҳәоуп, избан акәзар, ҳара ҳашкол ихьӡ ахуп Владимир Михаил-иԥа Комаров, гәадуроуп ари аҩыза аԥырҩы, акосмонавт зыхьӡ аху ашкол аҿы аҵара аҵара. Ижәдыруеи акосмонавтика иазкны? Акосмонавтика ари даараӡа, нас, акосмонавтцәа рус даараӡа акраҵанакуеит, избан акәзар, урҭ акосмос ахь ианԥырлакгьы, нас, ҳара ҳахьынхо мацара акәым, иҵегь, нас, егьырҭ апланетақәеи акосмоси аеҵәақәеи ҭырҵаауеит, уи даара акраҵанакуеит. Акосмостә еиужьра еснагь аҵарауааи аԥышәаҩцәеи азҿлымҳан. Раԥхьаӡа акәны ауаҩы иаарту акосмос ахь иԥырра мшаԥы 12 рзы ианыҟала, аӷба «Спутник Восток» аԥырҩыс иҟаз Иури Гагарин уи аамышьҭахь 20-тәи ашәышықәсазы зегь реиҳа еицырдыруа ауаа дыруаӡәкхеит. Аӡәырҩы рхәыҷраан ианҳазҳалак ҳкосмонавтхар ҳҭахуп ҳәа агәҭакқәа рыман. Ашкол аҿы ҳзыҿцәажәаз аҵаҩцәа ракәзар, шәкосмонавтхар шәҭахума ҳәа ираҳҭаз азҵаара еиуеиԥшымкәа аҭак ҟарҵеит. Иарбан классу уахьтәоу уара, насгьы азанааҭ алуххьоума, ахаан угәы иҭоукхьоума скосмонавтхоит ҳәа? Сара стәоуп 10-тәи А класс аҿ, сара исҭахуп сҳақьымхар. Акосмос, скосмонавтхар исҭахӡам. Исызҳар скосмонавтхоит ҳәа ус ухәыцуама? Ааи, ахаангьы исҭахын Владимир Комаров дахьцаз саргьы сцарц. Излаугәаԥхои, азҿлымҳара узцәырызгои? Сара исгәаԥхоит абри изырҳәо аракета ҳәа, убри ахьыԥыруа саргьы сҭатәаны сцарц сҭахуп. Нас наҟ-наҟ укосмонавтхар уҭахума? Ааи. Изакә рыцхәу иахьа? День космонавтики. Раԥхьаӡа акәны акосмос ахь иԥрыда? Иури Гагарин. Укосмонавтхар уҭахума, иузҳар? Исыздырӡом. Аиеи. Ари ашкол аҿы акосмонавт имш азгәаҭара атрадициак ирзаҩызоуп. Урҭ руаӡәк ҳашкол ихьӡ ахьаху еиҳагьы аҭакԥхықәра ҳаднаҵоит ҳәа азгәарҭоит арҵаҩцәа. Уи есышықәса традицианы иҳамоуп ашкол аҿы. Хықәкыдас иамоу, ҳәарада, ашкол зыхьӡ аху ихьӡ акамыршәра, уи ахәыҷқәа ирдыруазарц, биԥарала инеимда-ааимдо, есышықәса аклассқәа еиуеиԥшым алаҳархәуеит, ахәыҷқәа изымбац, иқәымгылац, дара, нас, инысымҩа абадырырц азыҳәан. Иара ихаҭа ҳанилацәажәо, иара идагьы, нас, афырхаҵарақәа аазырԥшхьоу ртәы ҳазааҭгылоит. Иазгәаҭатәуп Иури Гагарин дыԥраанӡа атерапиеи апатологиеи Аҟәатәи рԥышәаратә институт аҟны ирааӡоз амаамын акосмос ашҟа ишдырԥырхьаз. Абас ала иуҳәар ауеит акосмос ахь раԥхьатәи амҩа ылызхыз Аԥснытәи амаамын ауп ҳәа. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.